Tik'ulu jun rutzil iwech. Yixjaq'ejela' apo pa rub'i' ri Kaqchikel Cholchi. Wakami niqajo' niqatzolij tzij pa kiwi' ka'i' k'utunïk nikib'en ri qawinaq. Jun chke ri k'utunïk. K'ayew nawetamaj ri Kaqchikel ch'ab'äl? Man k'ayew ta. K'o jalajoj rub'eyal richin nawetamaj kan pa kikotem ri Kaqchikel ch'ab'äl. Ütz, chuqa' nikib'ij, Achike ruma k'o chi niqetamaj ri Kaqchikel ch'ab'äl? K'o chi niqetamaj ri Kaqchikel ch'ab'äl richin nik'is ri jech'unik chuqa' ri tz'ilanik pa jalajoj tinamït. Chuqa' taq rat nawetamaj jun k'ak'a' ch'ab'äl, ri ajolom chanin chanin nch'ob'on. Matyox tijonel. Wakamin k'a, tikirel chik nitz'ib'aj iwi' richin nitijoj iwi' pa ruwi' ri Kaqchikel ch'ab'äl. Re tijonïk re' xtuya' ri Kaqchikel Chochi, ruma ri tikirel yatoyon pa 42 19 94 88 richin ch'aqa chik rutzijol.